Mati dah. Asia. Ambil. Ayo bang, kita masuk ke dalam, bawa ke dalam. Ya, Bapak Bati. Ya, Haji mati. Kalau gua tidur, kenapa bawah gua basah? Nah, ditabokin melu. Banjiran kali basah. Banjiran kali, Pak. Dah, sono lo masak. Ya udah. Masak ya. Tapi gua mau istirahat dulu. Ntar kalau ada tamu, lo panggil bangunin gua ya. Ya, Pak. Jalan. Bang, kayaknya ini rumah lagi aja nih satu. Mandor Pepe lagi aja. Mandor. Pak. Oi. Mana sih Bapak? Bapak, gua lagi nyamperin stang becak teriakan. Ini Pak, ada tamu. Tamu? Iya. Siapa? Tamu di luar. Assalamualaikum bang. Waalaikumsalam. Ya, bang. Waduh. Lu masuk, masuk, no, masuk. Oh, saya masuk. Masuk. Dikira saya mau nemenin ini. Eh. Oh, iya, iya, iya. Kita masuk dulu ya. Tahu aja. Jadi begini bang. Ya bagaimana? Ini ngomong-ngomong adek dari mana mau kemana ya? Saya dari lulusan santren bang. Oh, lulusan santren, Iya. santren, santri suka nyantren. Yang namanya santri suka nyantren. Ya. Ya, ada apa dek maksud dan keperluannya? Jadi saya udah melanglang buana dari kerjaan ke sana kemari. Oh, itu belum dapat. Oh, maksudnya adek datang kemari mau cari pekerjaan. Betul. Nah, kalau boleh tahu adek namanya siapa ya, Dek? Nama saya Nurdin, Bang. Nurdin, Nur Cahaya Din Agama, Nurdin. Bukan tukang suling kan? Bukan. Bukan, Bang. Enggak, masalahnya Nurdin di Tegalalur tukang suling. Beda itu. Oh, ini Nurdin yang anak pesantren. Nah, kalau abang siapanya, Bang? Oh, Gopar. Oh, jadi begini. Ya, Bang. Nurdin, Ya. Bang Gopar, kedatangan abang saya udah tahu. Tujuan abang pun saya udah tahu. Ya. Kebetulan sekarang kan saya punya delman 4 biji nih. Ya, Nah, Bang. Satu yang rusak. Wah. Kalau Dek Nurdin, Bang Gopar bersedia membenerin delman saya, Jadi demolok ya. Ya, Bang. nah, saya terima kerja di rumah saya. Cuman begini, Dek Nurdin. Kalau udah bener, delman saya jangan coba-coba dijajal di pasar Minggu. Kenapa itu, Bang? Itu kapiran rusak lagi sama Satpol PP. Satpol PP-nya emang kenapa? Abang salah parkir. Salah. Harusnya parkir di mana, Bang? Salah aturan habis nari jangan ditaruh di tempat sembarangan, maksud Pak Satpol PP begitu. Jadi anak buah saya ini habis nari naruh delman itu di mana aja. Jadi ee-nya kuda belepetan kemana-mana. Kalau begitu mah emang pantes, Bang. Jadi ditegur sama Satpol PP. Jadi begini, Den Nurdin, ini kan stang-stang beca ini masih pada bengkok begini nih. Iya, Bang. Hah? Iya. Saya nggak mau tahu bagaimana caranya stang becak ini biar lurus. Oh. Siap, Pak. Ya. Nah, ini amplasnya. Nanti setelah jadi silahkan Ya. dites sama abang. Ya. Siap, Bang. Saya Jadi, mau ke dalam, saya mau ke istirahat. hari ini saya diterima Oh, kerjaan, terima. Bang. Silakan duduk, silakan kerjain ya. Bang Ya, Bang. Gopar, Ya. Terima kasih, ya, Bang. saya mau istirahat dulu. Bila mana kalau udah selesai, panggil saya. Ya. Ya, Bang. Makanya aku beli Bang. Iya. Makanya kita ini apa-apa. Hei. Bang, main-main ntar sama Renata, Renata, Dada, Dada. Ada yang baru, Pak. Ya, ada apa, Ren? Tidak ada. Ya, apa, Ren? Oh, iya, Ren, kayaknya cocok ini sama Renata. Ada yang barunya Baba ya? Iya. Tidak. Mau ngopi? Boleh. Ini dibawain. Diminum dulu, Bang. Abang dari mana? Saya dari lulusan pesantren, Nek. Iya. Kerja sama Bapak baru hari ini. Baru pertama kali. Oh. Neng, anaknya Bapak. Getaran jiwa. Ya. Ngomong-ngomong, udah punya pasangan belum, Neng? Belum sih, Bang. Belum. Cantik ini Neng belum punya pasangan. Belum. Kalau Abang? Saya juga belum, Neng. Belum ada pasangan. Iya, belum ada yang mau. Getaran jiwa. Aham, aham, aham. Kopinya tumpah. Romanya gua lihat-liatin lu seneng amat, Nong. Agak, Bang. Emang habis kena pakong lu? Ini kayak Orang jangan ngikut-ngikutin jasmat. Masalah habis maghrib nyesek. Kamu jangan ngomel-ngomel, Pak. Enggak, gua takutnya Bapak nggak pernah muda, Pak. Lah, bukan masalah nggak pernah muda, senengnya beda. Senang kenapa? Lah, biasanya anak kita cembetut begini. Biarin aja, Pak. Anak Sini, kita Nong. udah gadis. Sini, gua tanya, emang ada apa lu senang? Demen kata. Enggak, Bang. Kan Ah. ini dia karyawan baru Baba. Oh iya, Nur apa ya, Nur apa sih? Ya, apa Nur? Nurdin. Oh, Nurdin, Iya, iya. Pak. Ya, kasihan, Mbak. Kerja nggak dikasih minum. Kali aja aus. Makanya Renata kasih kopi. Itu udah cocok. Nggak apa-apa. Bagaimana, Mbak? Cocok? Cocok, cocok aja. Udah cocok, Ren. Tuh, Mbak. Kata Mbak juga. Eh, Mas. Eh, Bukan jadi Renata. Ya. Buat Renata. itu gimana? Udah siap, Pak. Lempeng. Itu setang masih bengkok-bengkok aja nih. Juga lagi pengen dilurusin, Pak. Nah, sekarang gua begini deh. Ya. Coba gua pengen tahu tes di Delman dari sini sampai ke depan. Oh, Ya. sampai sana, Bang. Iya, tes. Iya. Baiklah, Pak. Tunggu. Ya, Tes dulu ya. Ya. Ke dalam. Apa Neng? Balik Pak ke dalam. Renata boleh ikut. Aduh, Neng udah ngomong sama orang tua Neng. Udah bang, nggak usah di ngomong-ngomong lah. Kita jalan aja. Gak apa-apa nih Neng. Iya, kita muter-muter bang. Nanti kalau ketahuan sama bapak Neng gimana? Enggak, udah bang. Udah kita jalan aja. Ya ada kok mas, bapak juga di dalam. Ya udah, Ayo bang. Neng Tes, tes. taruh duduknya di belakang aja ya Neng ya. Ya, ya tes ke dalam. Ya, Om Ren. Bang Gopar, Ya, Mat. Bang Gopar, Oh. Iya, Rit. ini delman gimana cara makainya ya? Nih, begini setahu saya mah. Nah. Ya, Gimana sih? Rit, belakang. Kalungin. Saya kali ya. Nih. Kayaknya begini nih. Tuh. Nah, Begitu. nah. Nah, Renata di belakang. Ya. Megangin kan. Nah, Neng, coba Neng masuk ke sini Neng. Naik, Neng. Naik. Ya. Dulu. Ya. Ayo. Ya. Nah, kayak begini nih. Nah, ayo. Gua kan sampai lolos. Kayaknya gua kenal ini orang. Ayo. Adab. Awas, awas. Ayo. Iya. Rupa-rupanya ini orang berat. gua dibawa-bawa. Ayo ikutin. Iya. Jangan sampai jauh. Ayo. Awas. Awas, awas. Neng aja udah. Saya mah haus. Neng aja udah minum. Gimana kita berdua aja bang, biar romantis gitu bang. Jangan, udah buat Neng aja. Ini bang. Haus. Enggak, saya nggak haus. Udah buat Neng aja. Abang mah nggak haus. Dikit aja bang. Enggak, nanti ketahuan baba. Tanya. Anak Saya muda. nggak enak. Nggak ada baba, kan kita udah. Tanya tuh laki-laki itu siapa? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya bang. Ini gua perhatiin lu bawa uang. Ada apa bang? Tadi lu siapa ini? Saya Nurdin bang. Nurdin. Ya, Ada hubungan apa dengan ini? saya tukang delmannya bang. Tukang delman ini. Ya, kerja sama si Neng ini bang. Kerja apa sih, Neng? Iya, Lu tahu dia? saya tahu dia anaknya majikan saya bang. Gua perhatiin dari tadi lu gua lihat lu mesra-mesraan dengan ini kemana lu? Saya bukan mesra-mesraan bang. Emangnya si Nengnya aja yang mau duduk di depan bang. Lu tahu nggak? Jalan gedenya Bang Bolong. Aduh, saya nggak tahu bang. Bang Bolong itu siapa bang? Nah, lu belum tahu? Ntar gua kasih tahu. Bang, Bang Bolong. Dia pengen tahu apa lu? Ya lu tanya dia bang itu. Anak ingusan mau tahu gua apa urusannya. Ada apa bang? Lu bawa-bawa itu anak perawan itu inceran gua. Saya bukannya bawa-bawa bang. Emang si Nengnya sendiri yang mau ikut bang. Oh, jadi lu disuruh pengen dia pengen ngikut nggak mungkin. Lu bang, ini siapa bang? Saya juga nggak kenal. Iya Neng, abang juga nggak tahu Neng. Kayaknya dia ini temenan Neng. Jadi ini anak udah gua incer, udah gua inte dari jauh-jauh hari. Oh, jadinya abang dari dulu tuh emang suka sama anak majikan saya. Udah jelas. Dari sebelum corona. Jadi begini Tong, Iya bang. lu masih muda, Ya, masih bisa nyari perempuan lain. ya, ya. Gua kasihan sama lu, dandanan lu udah putih-putih begini. Iya bang. Lu anak pondokan Tong ya? Abang kok tahu bang? Ya kelihatan dari penampilan lu. Penampilan pakaiannya ya bang. Jadi begini, Iya bang. lebih baik lu tinggalin ini perempuan, biar gua bawa, gua mau kawinin dijadiin bini gua. Oh begitu bang. Iya, Tapi maaf bang, saya nggak bisa ngasih ini. melawan lu. Iya. Gua jagoan. Maaf bang, saya nggak ngasih bang. Kurang ajar. Masih bertahan kan bang. Jadi lu mau keras, Iya bang. lu pertahanin ini perempuan. Iya bang. Lu kagak sayang sama nyawa lu, Tong. Sampai darah titik pun saya tidak akan nyerah bang. Lu nggak nyesel besok kagak bisa ngeliat matahari. Enggak bang. Lu bekeras juga, lu rasain nih. Bang! Abang tenang aja bang. Saya ngelawan ini bang. Beresin. Awas. bagaimana tong? Tetep bang. Neng aneh udah bang, abang boleh kabur. Tapi saya belum bisa bang. Oh, lu kagak takut lu ya? Kagak bang. Lu kagak sayang sama ini perempuan? Lu bela-belain ini perempuan demi nyawa lu sendiri? Iya bang. Lu bakal rasain nih. Bang, Ya, dia ngeloyok. Kalau begini berarti ada yang nggak beres bang. Kalau gitu kita pulang aja. Sekarang, ya, kita lapor sama Baba Sapei. Ya, ayo bang. Aduh, ini yang ngetes Jerman udah 3 minggu kagak pulang-pulang. Malu. Ya Pak. Ini Renata dibawa kemana ngetes Jerman kagak pulang-pulang. Tahu, saya juga lagi nyari-nyariin Pak. Waduh, gua khawatir sama anak perempuan atu-atunya. Kalau emang kita sih cinta, kalau diajak orang jangan mau, jangan lama-lama. Saya juga kesel Pak sama tuh anak. Kesel. Saya lagi emaknya yang melahirkan. Baru ini ngeliat orang kesel denok kok gini. Saya mau orang denok nggak boleh kesel Pak. Orang yang namanya kesel mulu mah kurus kering. Bapak mah kalau ngomong suka bener. Ini ngomong-ngomong malu ini anak kita. Udah, kalau begini mah ntar juga datang udah wayahnya. Pasti nih ngetesnya udah lewat dari Daan Mogot pasti ngetesnya dia. Ya mungkin kali ya Pak ya. Nah, bukannya Pak. Anak kita Pak. Bayang-bayangnya mah kecil-kecil itu dia. Iya. Apa dong? Ada apa dong? Pak. Pak. Hai. Tadi Pak di jalan pas lagi ikut ngetes Delman sama Bang Nurdin. Di jalan ketemu 3 orang serem-serem Mbak. Satpol PP bukan? Bukan. Pakaiannya mah hitam Mbak. Oh hitam-hitam. Iya. Bener Din? Iya bener Mbak. Ciri-ciri khasnya kayak bagaimana? Coba dah. Gue pengen dengerin. Dia pakai baju hitam-hitam Mbak. Baju hitam, celana hitam. Iya. Gua kayaknya nggak asing lagi tuh di telinga gua. Dia pernah gua ngedengar. Bertiga Pak. Gua punya sahabat juga mati sama dia. Gua denger-denger sahabat gua Haji Namong, kenal lu Haji Namong? Nah, itu sahabat Bapak. Hah? Haji Manong kan sahabat gua. Yang bener Pak. Gua kalau kurang apa-apa Haji Manong tukar pikiran sama Haji Manong. Sering nolongin Bapak. Oh sering. Gua kadang kopi bareng di Citra sama Haji Namong. Citra 2 Baiklah Pak. Lu emang itu bapak saya Pak. Itu orang tua lo? Iya Pak. Waduh. Din. Iya Pak. Jadi lu anaknya Haji Manong? Iya Pak. Hai. Nama asli saya sebenarnya Somad Pak. Makanya gua bingung ini muka lu persis Haji Manong, tapi nama lu si Nurdin. Haji Namong kan anaknya satu namanya si Somad. Somad. Jadi begini Pak. Lantaran bapak saya dibunuh sama itu perampok. Saya belum tahu itu asal usulnya dia dari mana. Asal usulnya dari mana? Iya. Begini Din. Enggak satu, enggak dua. Iya, yang namanya pakaian celana hitam, baju hitam. Iya, Bang. Kalau orang udah tukang bunuh, enggak lain, enggak bukan. Siapa, Bang? Kerjaannya tuh si Bolong. Si Bolong, Pak. Si Bolong kerjaannya. Kira-kira- Emang dari dulu dia kurang seneng sama gua berdua sama Haji Mano. Jadi emang dari dulu. Dari dulu sering. Sebab kenapa? Kenapa, Pak? Si Bolong itu rombongannya punya iri hati sama gua berdua sama bapak lu. Jadi begini, Bang. Iya. Yang saksi mata itu adalah centeng saya, Bang. Oh, jadi begitu, Centeng Pak. saya gini, Iya, Bang. benar Bang. Kurang ajar jar kutijar si Bolong itu. Jadi lu dicegat sama si Bolong. Iya. Delman lu kemana ini? Nggak diapa-apain sama dia. Enggak, Bang. Semuanya masih utuh, Bang. Lu tahu ada di mana tuh anak? Ada di belakang no. Di belakang mana? Belakang. Ayo, Renata, malu ke dalam. Iya, Pak. Bikin hitung-hitungan tuh sama si Bolong. Hati-hati, Pak. Ayo, Yaudah ya, Saya boleh ikut, Bang. ayo. Gua juga pengen tahu di mana keberadaannya tuh. Dulu. Gua kagak sangka itu anak muda. Ilmunya iya. Jadi begini, yang dinamakan gua jagoan, Jagoan. gua tetap punya pimpinan. Dia pimpinan. Siapa itu? Bang Dadak. Oh, Bang Dadak. Lu gua ajak kemari, gua ajak ke rumah Bang Dadak. Ay, siapa? Bang, ayo Bang, tolong Bang. Bolong. Bang. Berat, Bang. Aduh, udah pada Bang, gede-gede ayo, Bang. amat lo. Halo Bang. Halo. Halo. Ada apa lu kurang gua? Jadi begini Bang, lantaran saya datang kemari, saya tadi di jalanan ngelihat perempuan. Jadi lu di jalan dapat ketemu sama perempuan. Boleh dibilang calon bini saya Bang. Halo. Lalu kenapa? Saya nggak sangka itu dia tuh anak punya Demenan. kalau dibilang dedemenan. Demenan. Oh. Jadi lu udah lamar sama bang orang tuanya? Belum. Belum. Baru demenan aja, Bang. Kalau bener demenan mah nggak jadi masalah. Kenapa lu? Jadi begini Bang, itu anak ilmunya saya rasa tinggi. Wah. Keluar dari pondok kalau saya lihat bajunya putih-putih. Jadi sekarang bagaimana? Maunya saya rebut itu perempuan Bang biar jadi bini saya. Supaya jadi bini lu. Iya. Gampang. Anak siapa? Kalau nggak salah anaknya Mandor PI kalau nggak salah. Mandor Pi. Iya, iya. Orang mana? Bandar Delman dari Hutan Jati. Bandar Derman dari Pasar pagi Bang. Berangkat. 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 Ayo. Yuk. Ayo, ayo. Nih. Di rumahnya. Iya. Mandor Pi. Sekarang itu. Udah nggak salah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Yo. Waalaikumsalam. Ada nih. Waduh, Itu Bang. pantesan perasaan gua mau nindak jalan kagak enak perasaan. Semutan kali Bang. Ah, ada tetamu. Apa bener ini rumah Mandor PI? Ini mandor PI di depan mata lu. Ada apa kira-kira? Jadi begini Bang Mandor. Ya, Kedatangan saya kemari, saya nggak mau panjang lebar, nggak mau ucap kata lebar. Saya mau lamar anak abang yang bernama si Renata kalau nggak salah. Oh Renata. Lu yang disebut si Bolong. Oh, udah jelas. Oh, si Bolong jadi lu. Jago kagak ada duanya. Jago nggak ada duanya. Jadi lu juga yang ngebunuh kawan gua. Dulu aku dulu. Hah? Ini siapa yang abang maksud ini? Atas perintah siapa lu ngebunuh temen gua? Jadi abang mau tahu Iya. atas perintah siapa? Semua atas perintah Bang Dadak. Ini dia. Pantesan perasaan gua kalau ngebenerin becak suka salah mulu. Ada namanya Bang Mandor. Iya. Mandor apa dia bilang? Mandor PI. Mat, Mamat. Sama Mandor PI. Assalamualaikum Bang Mandor PI. Waalaikumsalam, Bang Dadap. Ya. Wah, Waduh. Gua dengar-dengar lu punya anak perawan. oh saya benar punya anak perawan satu-satunya Bang Mandor Dadap. Bagaimana kalau anak Bang Mandor berjodoh sama saya punya anak buah? Oh. Enggak segampang, Siapa Bang Mandor? enggak segampang itu. Kalau ini calonnya Renata kalau Abang mau tahu. Wai, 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 wai. Atau dibandingin aja, Mat. Bang, jadi udah ada calonnya. Nggak bisa. Hei, hei, Bang Mandor, mari. Ya, Bang Mandor jangan merasa kuasa di kampung Rawa. saya merasa nggak kuasa. Tapi andai kata anak saya jatuh di rumah Bang Dadap, saya nggak terima Bang Anak Dadap. buah saya kalau udah hitam-hitam, kalau bilang putih-putih. Oh, nggak bisa begitu Bang Dadap. Oh, begitu. Boleh kalau kata Bang Dadap hitam, tapi kalau kata saya, wes, wes. Ayo. Baik. Gua nyerah sama lu. Hah? Saya nggak ngompol. Gua nyerah udah. Ngomong. Gua nyerah. Duduk. Nongkrong. Eh, nongkrong, nongkrong. Nongkrong. Gua juga. Nongkrong. Kalau kata gua makan nasi jadi ketan. Maafin gua, maafin gua. Bang, ampun bang. Gua pengen anak buah gua berjodoh. Hah? Ini begini aja. Gimana? Anak buah gua ngaku membunuh bapaknya dia. Ya, Tong, maafin gua tong ya. begini Bang. Bang saya udah lihat-lihat emang hitam-hitam. Udah kayak barong-barong. Tempat gua jangan dibawa ke pol kalau ke sektor jangan. Lu nongkrong kalau gendut ya nongkrong bener lu. Udah. Udah sekarang begini. Ikut gua ke Polsek Kalideres. Ayo. Ampun bang. Ikut sekarang. Ayo. Harus tanggung jawab perlakuan lu pada. Ya, tunggu dulu. Ya. Oh, Bangun lu pada. ya, gua bawa pakai delman. Ayo. Nah, baik, demikianlah cerita singkat Lenong sahabat Bang Dadap. Cukup sekian dari saya. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.